Chief Whip bw'ebunge enene boigo oyore omobunge bwe Osauti Mugirango Omosike Silvanus Osoro nigo akwaneire okogania kw'abamenyi korwa chinsemo ao ao kobwatesia eserekari erio koenekia ng'a nkogenderera bare konyora amagenderero. Gokwana yaiga ase egeikaro ekio kiariganigwa nomobunge o Nyaribari Chache ase ensemo ya Bobaracho nigo aboririe abamenyi b'ensemo eyio atebire ng'a ngaki ya siasa ng'arere tiga babwatesie eserekari ase bono Erio abanto goikerania amagenderero buna nabete gakoriegwa chiira chiria chingaki chi'ekampeini. Bono igo omonto agoikera William Ruto. William Ruto nere omonyene ense eye. Bono iga oange omwangete omwanga. Bono igo ogende interview oborigwe ge president ya Kenya. Oise goteba omonto omong'ao kwagure. Ge president ya Kenya akorokwa William Samoei Ruto. Naende bono Eprivilege y'ogotoka, nonya naonde otung'angete okoba ande omosani o Ruto, tari ring'a mosai, nere aise konyora ribaga ri'okomoika ang'e araikange mono kabisa kobua. Neri ng'a bono inche ende ang'e, bono oria otari ang'e agoteba omonto oyo omwangete bosa igo. Na zaidi otoka ang'e, omonto otebe ng'a omonto oyo amwangete bosa igo. Abana baminto inche nkobaebereria, oyo nigo are na William Ruto, Because namba eyemo nere obwate ekebeti gia Kenya akobagana. Nakurire abagusii mbari koigwa. Nakurire. Nakurire na rero naende tiakure. Kure. Rero otagete goita osoro okoba ya omwanasiasa gete. Maambia omwana oyio otagete goita bono moka mokandama igaa Nairobi bosongo eye nkobatebia bwati Ruto nere okoira mokandama gusii eye mokandama. Riria bono mokamokoboria mogakera Raila. Raila riria aira chikura agacha ehandshake ka na Ruto. Bono aye ki kware kondambera bono aye ki kware kondambera ki kware komburia ki ki. Abanasiasa ni interest nonye mbono yambatebie chikura chiobopresident echikwamugwa ekero yatigerwe emetienyi etato tumagwa agachikura nari alliance ekoba oyo ocharuka oyo ocha koira aa. Tari miaka etato, yaya, miaka eye etato koraetanamore, oigwete gachagua buna agokwana, orame oyo, na oyo nagotanga atebe ching'iti eye keria natagete, oemicha gochia, lakini nemetienyi etato yatigaire, batebana, buna bono mbai inyori boira, wetangora ntwarenge nere, tokamochora kweri kweri, yagoitwa na mokaye, gocha gocha. Riria emetienyi etato yatigara, tokarora wetangora tore Kasarani, kagotara iga. Kagotara, okomanya gosoa ase Ruto ng'aka nere bono espeaker. Bono yoka ogotebi Zaidi acharoke korwa ase Ruto. Aria ase motagete achie, riria emetienyi etato yatigaire, oria mboro ochire aria. Bono riria achire oo emetienyi etato kegotigara, oria achiere acharoke gochia ase Ruto. Naki Ruto akorora omonto.